Allin hamusqa munasqa kuyamasi kay devoción matutinanchikman sapa p'unchay noqanchik uyarispa kasanchik imatachus Diosninchik tata niyta munawanchik noqanchikta. Kunandiyapaq devoción matutina nin noqa qhawamusayki nispa. Imatanin kaywan apóstol Pablori chaypaq invitayki kusqa kicharinata maychus kasan kay primera de Tesalonicenses iskay niyuq chantapis chunka uhniyuq chikllashqan nina hinata. Yachayaykichikta imaynatachus qankunata k'amirqayku sonqo chaykutaq chayta. Imaynatachus uhtata wawasninta yanapan ajinallatata qankunata yanaparqayku nispa. Kaypi apóstol Pablo nispa nisarqa tukuy Tesalónica hermanusta creyente kunata imaynata mama uhtata allinta k'amikun wawasninta ajinata paykuna ruwaspa karqanku paykunawan. Hinallatataq apóstol Pablo yuyarichiwanchik imaynataqa payqa llak'arirqa imaynataqa payqa servirqa Diosninchik tatata. Ajinallatataq kunan paqarin noqanchiktapis niwanchik icharis kay kikinta ruwaychik. A veces cristianos hina munasqa hermano qunqaspa kanchik imatachus Dios munan sapa uqninchikpaq. Pero kunan apóstol Pablo nin imaynataqa mama uhtata saqen wawitanta colegioman nispa correy puri kaymanta noqa qhawamusayki nispa wawaqa purin yachay wasiman icharis ajinata noqanchispis kana tiyan munasqa kuyamasi Diosninchik tata rikumasanchik chayrayku chiqanta llank'ana chayrayku allinta ruwana runamasinchikta sonqolla purinapaq. Munasqa hermano, devoción matutina t'ukuycha kay willaywan nina hinata. Correy noqa qhawamuwasayki niwanchik Diosninchik tata. Sapa uqninchik kanchik administradores chantapis tatanchik k'amiyninwan yanapayninwan chantapis munayninwan ñawpaqman lluqsiy atisun. Chay yachaywan kunandiya saqespa kasaykichik. Kusqa watiqmanta tinkunakunapaq k'aya minchay.